أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъ щун рукӀана искъат кафараталде. Иншаллагь, гьелъул бицин гьабила. Кинавниги бусурманчиясда лъачӀого гӀоларо, живго хун хадусала жинда хадуб гьабулеб садакъа букӀа, дугӀа-алхӀам букӀа, Къуръан цӀали букӀа, зикру бачин букӀа, искъат кафарат гьаби букӀа, гьелдаги боржун, гьел нахъа гьаризе ругещинаб жоялдаги боржун, исламалъул тӀадал жалги, как-кӀал, закат-сахӀ, хӀаж-гӀумра, Аллагьасулгун гӀадамазул хӀукъукъал цониги жо гъоркь тезе бегьуларелъи. Хадув садакъа кьеларищ, хадув рецӀцӀизе чи теларищ, хӀежалдеги чи витӀиларищ абун тезе бегьуларо. Гьединго гьаб тӀадехун нилъеца рехсараб жоялдаги божун, кьезе бугеб садакъаялдаги божун, шаргӀалъ гьукъараб цониги хӀарамаб жоги, цониги мунагьги гьабизе бегьуларо. Зина, зулму, гӀаракъи гьекъей, гьеб бичи, цӀогь гьаби, ришват кьей ва боси, гъибат, бугьтан, гьереси, мацӀ, бусурбабаздехун хӀалхъублъи, хӀарамаб жо гьаби, хӀарамаб гьереси мацӀ бицин, гъибат, бугьтан гьабин, гьаб биххи. Гьал цере рехсарал жалазда божун, нилъеца бицун садакъа-хайраталда божун, тӀадал жал тезе яги хӀарамал жал гьаризе бегьуларилан абулев чи, цӀакъ кӀудияб хӀинкъи буго, хӀатта гьев чи исламалдасан ватӀалъиялъеги хӀинкъи буго гьев чиясе. Инса садакъаги жоялъги тӀаса бихьизабилин абураб жо кӀалалъ къватӀи абунани, гьеб мунагьалги гьарун, гьев чиясе исламалдаса ватӀалъиялъе хӀинкъи буго. Бищун тӀадчӀей гьабизе кколеб чара гьечӀеблъун жо ккола ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀадаб гьабураб щинаб жо тӀад гьабухъего ва тӀад гьабураб гӀужалъ тӀубазабиги ва хӀарам гьабурабщинаб жо рехун теги. Гьанже цо гӀузру-гӀайибалдалъун гьал мунагьал гьарунани, гьелъие бищун тӀоцебесеб чара гьечӀолъун ккола, бецӀизе кколеб бецӀун, кафарат бахъизе кколеб жоялъун кафарат бахъун, шаригӀаталъ бихьизабухъе гьеб тӀаса бихьизе. Тавба гьабизе кколеб батани, тавба гьабун, ай шаригӀаталъ кинаб бихьизабугели тӀаса бихьизабизе хӀаракат бахъила чияс жив чӀаго вукӀаго. Аллагьасулги гӀадамазулги хӀукъукъал тӀад ратанани, живго чӀаго вукӀаго гьел тӀаса ккезаризеги ккола. Нахъе ругез я рецӀила гьел, я рецӀиларо чияр Аллагьасулги хӀакъал. Масала, как тун батананиги, гьеб рукну шартӀ камицӀун бан батананиги, гьебги бецӀила, чӀаго вукӀаго гьедин гьабила. КигӀан гӀемерал какал тун ратананиги, рес бугеб къадаралъ чӀаго вукӀаго гьел рецӀун тӀаса рихьизаризе хӀаракат бахъизе ккола чияс. КвечӀого цони кӀал хутӀун батанани, хутӀарал кӀалалги чӀаго вукӀаго рецӀун рахъизаризе ккела. РецӀизе рес букӀаго, гӀемер соназ рецӀичӀого хутӀун ратанани, гьел рецӀилдаго цадахъ щибаб сон рикӀкӀун, щибаб кӀалалдасан мудги бахъизе ккола. ХӀеж гьабизе гӀураб боцӀи кодоб букӀун чӀаго вукӀаго, кида гьабуниги жинца хӀеж гьабун тӀубазабизеги ккола, букӀун батанани рес. Унтуца вухьун, хӀал кӀолареб куцалда гӀажизго ватанани, ужраги кьун цогидав чиясда жиндасаго хӀеж борхизабизеги ккола. Закат бахъизе гӀураб боцӀи батанани, боцӀул къадар, тайпаги къадарги хал гьабун, закат гьениги бахъизе ккола. Цересел соназ рахъичӀого хутӀун ратанани, гьелги рецӀун тӀуразаризе ккола. Гьеб буго нилъее хвалде хӀадурлъиялъул бицунебщинаб жо. Хвезе ракӀалдаги бугев, чияс жиндирго пикруги гьабун, жиндирго хӀал-хӀукмуялъул ревизия, анализги гьабун, гьабизе тӀубазе кколебщинаб жо. Гьединго Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чияс сапаралдаги гьечӀого яги хӀарамаб букӀин лъалаго чӀужуялъе жимагӀ гьабун батанани, гьесда чӀаго вукӀаго кафарат тӀалъула. Ай жимагӀалдалъун хвезабураб цо кӀалалъе гӀоло, кӀиго моцӀалъ тӀадтӀалаго гьоркьо цо къо камичӀого кӀал кквезе тӀалъула. КӀал ккун бажарулареб нагагь унти батанани гьев чиясда, гьес 60 мискинчиясе сахӀ кьела, муд кьела. Мискинчийилан абун гъоб 60 абиялъул жоги буго, гъоб гъолтӀе щола ирга, жиндихъ кӀал ккун бажарулеб гьечӀонани. Бажарулеб шаргӀалъул гӀалимзабазги, исламиял тохтурасги абунани, нуца кӀал кквезе бегьуларин абун, гьебмехалъ гурого долде иргаги щоларо, гьебги лъазе ккола нилъеда. Гьанже гьебго кафарат тӀалъула зигьар гьабурав чиясдаги. Гьанже зигьар щиб кколеб? Зигьар абула цо чияс жиндирго лъади, жиндирго эбелалда, яцалда ва цогидай ячине хӀараллъулей гӀадамалда релълъин гьайи. Масала, мун дие дир эбелалъул мугъалда релълъун йигин аби гӀадал рагӀаби абун, яги зигьар гьабиялъул нияталда мун дир эбел яц йиго абун аби. зигьар гьабун хадусала цӀар тӀамизегӀанасеб заманаялъ гьес гьелъул цӀар тӀамичӀого танани, жимагӀалдалъун кӀал хвезабурав чиясдаго гӀадаб кафарат тӀалъула гьав чиясда. Гьеб кафарат тӀубачӀого чӀужуялде вуссинеги гьесие гьелда хъвазеги хӀарамабги буго. Гьеди хвезабун батанани, гьес 10 мискинчиясе щивасе цо-цо муд кьезеги тӀалъула. Яги 10 чиясе ретӀелги кьела, ахадаса тӀараде щвезегӀан ретӀел кьела. Гьеб бажаричӀунани лъабго къоялъ кӀал кквезеги ккола гьев чияс. Гьеб буго гьедиялъул кӀал хвезабурав чиясе. Гьанже чидар кинабгӀаги налъи тӀад батанани, чӀаго вукӀаго гьебги тӀаса бихьизабизе ккола. Киниги гьел хӀукъукъалги тӀад хутӀун чи хванани, варисабазе ва сюназеги хӀалкӀун гьел тӀуразаризе ккола. Дол цере рехсарал жалазул, ай хӀажалъул, закаталъул, налъиялъул, мудазул, кафараталъул цониги тӀад букӀаго гьев чи хванани, гьесул хун нахъе хутӀараб тарикаялдасан чара гьечӀого, гьесул жаназа нухда регӀизе кколеб къадар гӀарцул харжалги гьарун, ай хоб бухъи гӀадинаги ха, жаназа чури гӀадина, мусрубай гӀадина жалазе харжалги гьарун, хутӀараб боцӀудасан тӀоцебе гьел цере рехсарал тӀадал ишал тӀурала. Кьун тӀаса рихьизаризе ккола. Фаризаял рукӀиналъ гьал жал Аллагьасулги гӀадамазулги хӀукъукъал тӀурай цебе ккезабула, хӀатта васият билълъанхъизабиялдасанги, ирс бикьиялдасанги, хварасда хадуб суннатаб садакъа гьабиялдасанги, мухь кьун гьесул рухӀалдаса Къуръан цӀализабиялдасанги, зикру бачиналдасанги, цогидал суннатал жалалдасанги гьасда гьаб жо цебе ккезабизе ккола гьасул. Рамазаналъул яги назру гьабурал, яги кафараталъул кӀал жинда тӀад хутӀун букӀаго чи хванани, гьел кӀалал унти, сапаралда вукӀун бажарунгутӀи гӀадал гӀузраби сабаблъун рочӀун рукӀун ратанани, гьел гӀузрабиги хвезегӀан гьесдаса тӀаса инчӀонани, ай гьел рецӀизе рес рекъечӀого хванани гьев чи, гьесие щибго хӀакъги гьечӀо, рецӀизеги гьечӀо гьесда гьел. РецӀизе рес щун хадусала рецӀичӀого хванани, яги шаргӀияб гӀузруго гьечӀого тун рукӀун ратанани, гьев хӀакъикъе ккола ва гьесул валияс, валин абураб жоялда мурад буго хварасул ирсилав абурав чи. Гьесда тӀад буго кӀалазул щибаб кӀал рикӀкӀун, шагьаралда гӀемерисеб бетӀербахъи гьабулеб жоялдалъун, масала, ролъ батананиги, гьелда релълъараб жо батананиги, цо-цо муд бахъизе. Гьеб кьела мискинзабазеги паркъизабазеги. Хварасул нахъе хутӀараб боцӀи батичӀонани, валиясда тӀалъуларо гьесдаса муд бахъизе, амма бахъизе бегьула, суннатлъула гьесие бахъизе. Хварасул гӀагарав балугъав чиясеги ихтияр буго гьесул хутӀарал кӀалал рецӀизе. Гъосул амру батичӀонаниги ха, рецӀизе гӀагарав чиясе бегьула. ГӀузруялдалъун хутӀарал ратаниги, бокьун ккечӀого тарал ратананиги. Кинав ватананиги, гӀагарав чиясе ихтияр буго гьев хварасдасан кӀал бецӀизеги муд бахъизеги. ГӀагарав гурев рикӀкӀадав чиясеги бегьула гьесдасан кӀал кквезе, хварас цебеккун изну кьун букӀун батанани, яги хварасул гӀагарав чиясул изнуялдалъун. Ай, хварасдасан кӀал кквезе бокьанани, живго хварасул яги гӀагарав чиясул изну къваригӀуна. Амма мудал рахъизе бокьанани, изну къваригӀунаро, изнуго кьечӀонаниги, рикӀкӀадав чиясги хварасдасан мудал рахъизе ихтияр буго, гьесдасан бокьарав чияс гъосул налъи бецӀизе ихтияр бугеб гӀадин, мудалги кьезе бегьула гъос. Хварав чи изну кьеялъе агьлулъун вукӀун ватичӀонани, масала, кинахъа гӀантав вукӀун яги балугълъичӀев вукӀун, изну кьезе гьесул цониги гӀагарав чи ватичӀонани, росдал имамас, исламияв хӀакимас кьола изну. РецӀичӀого тарал кӀалазулги каказулги хӀукму, мудал рахъиялъулги хӀукму гьев имамас тӀубала. Мудал рахъиялъул суал, нилъеца гьаб бакӀалда бицухъе бичӀчӀичӀеб жо батанани, гӀемераб суал раккулеб жо букӀуна мудалъул жал. БакӀалъула дибирасдаги имамасда аскӀовеги ун, цӀеханани нилъее лъикӀ буго, гьажал нилъеца тӀаса масаго тоги, нилъер гӀумруялда жани гӀемераб жо букӀуна, хӀисаб-китабги гьабе, какалъулги кӀалалъулги рецӀизе ккаралги рецӀаралги рукӀуна, тӀурачӀого таралги рукӀуна, гьеб жо цебе ккезабизе хӀаракат бахъе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.